Ćao svima! Znam da sve da čekate da vidite koga smo izabrali za sljedeći shoutout i u pitanju je Marko Vučković. Svi pogledajte njegov klip. Top of the morning to you ladies, my name is Jack. I pozdrav ljudi, ja sam Marko i tu je sa mnom Luka. Se dereš. A? Dereš se. Šta se derem? Dereš se. Derem se bre! Nemoj da se dereš. Danas je ljudi previše sunčan dan, želim vam dobar dan. Tačnije, ovo ću da obavim oko 5, tako da možda dobro večer, ne znam tačno. A ti Luka, da li im želiš dobar dan? Ne želim vam dobar dan. Gde idemo mi? Ovdje bi saznali gdje idemo, ali vetar je odlučio da duva i onda nećemo nikada saznamo gdje idemo. Da li gdje smo išli, Luka? Ne znam. Ne znamo ni gdje smo išli. Nema veze, još malo vetra, slušajte kako je zanimljivo. Ok, Kato, već ovo ne treba. Sad se nalazimo na mostu, prelepe reke, a sajk ni ne teče više zato što smo mnogo dobri. Zagađenje ljudi. Ajmo da čistimo reku. Hoće da organizujemo čistimo reku? Da. Ok, pravimo skup u Nišu gdje ćemo čistimo reku. Ja se ne zezam. Javit ću vam na Instagramu @Markov YouTube, follow me. I... Shameless self advertising. Luka, podje lava. 3, 2, 1. Ok, važi se. Co? Kuco. Kuco. Podje lava. 5, 4, 3, 2, 1. Film. Podje lava, 5, 4, ne, seo je, ne, prošlo je. Ajde izvadim zub. OMG, do you see it? Čekaj, da ne vidite to ljudi? Uveličite. O ne. I to limuni. Ej! Zid je komunizam. Pogledaj zid. 5, 4, 3, 2, ne Luka, ne! Oh my god! 1. Uspeh. Marko! Molim. Pod su dobri kvalitetni videi za kanal. Yes. Luka, pod je lava. 5, 4, 3, a ne 2. I klupa je lava. 5, 4, 3, 2, op. A ne, fuck. Sad ću ja pokušati pod je lava, dao sam Luki kameru i može da mi kaže pod je lava kad god poželi. Krećemo. A ja ovo čekačke molim. Pa imate čekaj. A puno ne čekaj. Ima onih kompletići, znaš što nije kupovala. Tu ima... Marko, pod je lava. 5. Ajde, dobro, to je malo previše. Ganem. Marko, pod je lava. Fail, ne. Marko, pod je lava. Kakav red. Jo! Luka, pod je lava. 3, 2. Ok. To je bilo to ljudi što ću ovog ako vam svi dobro, ostavite like i pretplatite se na ovaj kanal ako već niste. Tu je Luka i Luka za kraj. Pod je lava. Ćao! Pod je lava. 5, 4, ne znam, 3, 2, 1. Ćao!